ဆွေများအားလုံးပဲမင်္ဂလာပါရှင်အခုဆက်လက်တင်ဆက်ပေးမယ့်ဆလံလေးကတော့စာရေးသူမောင်ပိုင်ပလဲရှိသားထားတဲ့မဝိဆာဆိုင်မောင်နဲ့ပုပ္ပါတောင်တိုက်ထွန်ခရီးဆွေတဲ့ဆလံလေးပဲဖြစ်ပါတယ်စာရေးသူကိုလည်းထူးကျေးဇူးတင်ပါတယ်ရှင်မိဆွေများခံစားနာဆင်ပြေကြပါအောင်ရှင် မန္တလေးတောင်ကနေပြီးပုပ္ပါတောင်ကိုခရီးအမြန်နှင်ခဲ့ရတဲ့ပြပုပ္ပါတောင်ကြီးကိုတော့ရောက်ပြီပြုတ်တောင်တော်ချွေပုပ္ပါဆိုတဲ့စကားအတိုင်းပုပ္ပါတောင်တရောင်လုံးသကဝပန်းတွေနဲ့ပြည့်နေတော့တာပဲကျုပ်လည်းအချိန်ရှိတော့တောင်ပေါ်ကိုတက်မယ်လုံးမတရားရောက်ကိုရိုင်းနှက်နေတဲ့တန်ကိုအမှတ်မထင်ပဲကြားလိုက်မိတယ်ကျုပ်မှန်တာမမအုပ်စိန်တော့အနီနာကတောအုပ်လေထက်ကလာတဲ့တန်ပဲ ကျုပ်လည်းတိရှင်စောနဲ့တောအုပ်လေထက်ကိုဝင်ကြည့်လိုက်တော့ကျုပ်မျက်လုံးတော့ကျုပ်မယုံနိုင်ဘူးစောကြီးတပါးကိုချုံနောင်ထားပြီးရိုင်းနှက်နေတာစောကြီးနဲ့ခက်လန့်လန့်မှာလောရဲ့အမေကိုလွှတ်ထားတဲ့လူတယောက်ပြကျုပ်ပုပ္ပါတန်ကိုလာတာကအတိတ်ကဝင်ဖို့ဆုပ်ပေမဲ့ဒီလိုဒုက္ခရောက်နေသူတယောက်ကိုတော့ပြစ်မထားရက်ဘူးအရှင်နေကိုသိရအောင်ချုံအကွက်လေးကနေကျုပ်အตาလေးချောင်းကျင်းနေမိတယ်ထို့အခါ တော့ပြောတဲ့စကားသံတွေကိုအတိုင်းသာကြားနေရတယ်စောကြီးစုပ်ပမလဲမင်းဖော်ထားတဲ့စေလုံးငါ့ကိုပေးစမ်းမပေးလို့ကတော့ဟုတ်တယ်မဲ့တွေ့လာငါလက်ထဲကကျင်လုံးကညမှာမဟုတ်ဘူးနော်ပေးစမ်းပေးစမ်းကွာစောကြီးခမရအောက်လံကောင်နှိမ့်ဆက်တဲ့တုံအလူလက်ခတ်နေရရှာတယ်ပြီးတော့သူကပြန်ပြောတယ်မင်းလိုအောက်လံကောင်ကငါဖော်ထားတဲ့စေလုံးနဲ့ လာလာမမဆိုင်ဘူးငါ့ကိုတက်ရှင်တက်ပြစ်လိုက်ငါဖော်ထားတဲ့စေလုံးကိုမင်းဘယ်တော့မှရမှာမဟုတ်ဘူးကွာနားလေလားဒီလိုပြန်ပြောတော့အောက်လံကောင်ရဲ့မျက်နှာမဲခဏန်းဖြစ်သွားတယ်။အော်မင်းကဒီလိုပေါ့ဒါဆိုရင်လဲငါရဲ့ကျင့်တံကိုခံနိုင်ရင်ခံစမ်းအောက်လံကောင်ကအောက်လံစက်တွေကိုကျင်လုံးထဲစုပေါင်းထည့်လိုက်ပြီးတော့အားကုန်လှုပ်ပြီးတော့ရိုက်ရိုက်ချတာဒီစက်တွေကိုသာခံလိုက်ရလို့ရှိရင် မရှိမစမ်းကိုခန်းစားရမှာအမှန်ပဲကျုပ်လဲကျုပ်ကျင့်ကြံထားတဲ့တမထအားတွေကိုစုစည်းပြီးစောကြီးရဲ့ရှေ့ကိုစိတ်ညှို့လိုက်တယ်အောက်လံကောင်ပြစ်လိုက်တဲ့ဆက်တွေကအချက်ကိုမတိုးတော့ပဲအလိမ့်မှရက်နေရောတအုပ်အောက်လံကောင်ကတွေ့တော့ကြိတ်မောင်းတယ်ဟေးငါကိစ္စမှာဝင်ချုပ်ရတာဘယ်ကောင်လဲကွာဟမ်တတိရှိရင်ထွက်ခဲ့စမ်းမင်းမလို့မင်းမရညနေညနက်များမဲမကြံနဲ့အကုန်မတာပေါ့ကုန်မယ်ဘာမှတ်
tua sinh khó rồi chậu lẽ. Anh nói ra lúc cô, sát chỗ này chậu bị rồi, sẽ đã cả rồi, em nhìn mà con trên bà đẹp ya. Chọn quầy má này bị rồi, chậu thoát lại bị rồi, cho đây khả mà. Tua chậu tùy rồi hát đây xin mò đây. Ngà mùi yên, ngà ta lọc bế xin mẹ con à, ngà cô, anh nào rì bà rì bà lô bà lá quà, đi mẹ con lê, cô lần cô tua, ế xe xe nì. Mẹ mì bà rì gà, đùi chí rì gây ra mà, quỳnh bì rầm nào cháy yà bù xuất à, tên mẹ thà bù lá quà, kè, tua tua. Châu cô tua, khô lông hà nè, mong thâu lì rè. Đè lê chí bà lá, cô tên chai ông trinh, châu gà lê, cô lần cô tua mà bà. Đã bị mẹ châu nhá xì xe mà, em nhìn mặt đồ bú sợ hình đó, châu lắp bài bì rò chì mẹ nè nè bù. Châu á đi lùa tù ở bìa rò tù ạ. Bè xô lù đông, ngà bè tù lè xô đà, tì mà rò, mẹ lè khê tù hô mẹ mẹ thêm bù nò. Tù á châu bìa rè, châu á tù, kì yù mẹ sai hà nè chì bì. Khám nhá tì xe hình đó, sang chì lạy lì. Chà bà rè quá á xô. Lát thầy à chạy lông cú, nhờ chí thầy ở thô cha lại được, nhờ chí thầy gà nì bì, à mẹ yàng nơi xin rì, thoát lạ rè. Tôi xa nì đè mấy xa rì là châu xì cú, đông lên cao quý bì đọt là nì chá rè. Châu nè, lát thầy gắn quả là quý sao được. Hè, con nè à cú, bèn chá sẵn. Thì lụ à mấy bèn bìm nhờ chí cú, phà nào nè bảo lại được, nơi xin rì, nhô sao tòa bì đọt, bèn mốc rịp chế cầu nè. Ông lần còn ông đình châu cú, trang đó chỉ bị đó. Hả? Ta bị lột xin này mà lẽ. Mập xin này bù.
Tụi à, tôi yêu tôi đang khán khả bị rồi nhìn sợ này. Kệ, ở cô yếu, khám nhà châu, bà thất sợ ông mà lại bèo. Châu à đi lộ mê rồi. Học bí, ta sợ yên, mê nâng à, chứ nhà bây mê, lô lê, mê sợ yên, mê lâm mê, ế xê tòa. Thì kè lô ngà sợ yên, ngà cụ, chạy tới lộ sợ yên này đờ, bánh này lê. Tụi à đi lộ, giáo huynh sợ này xinh khó rè. ถั่วคาจั่วหอบไปเลยถ้าส่วนเองแลขะมะบ้าอิ่นซะจ๊อกเปาะไล่ดออองเตียญาญีจี้กูลัดแท้กาเจนลงเนี่ยซีวายวายเนี่ยปะซะก็แลตรุตรุเนี่ยชุบไปดอซีวายแท้กูเจนลงเนี่ยตะชั่วๆมีอังกูชั้นน่ะเดขะนาจ่ารอซีวายแท้มาอเมยอังคงงวยฤกาถะลาติกูตุ้ยอะเดอเมยอังคงงวยฤกาตะเพียๆญาญะละเดนาวซอ အမဲရခုံးငွေတွေကညကြီးထဲကနေမွေမဲကြီးတွေထွက်လာတယ်။မွေကြီးရဲ့ခေါင်းပေါ်မှာအနည်းအမောက်ကြီးကိုတွေ့ရတယ်ဗျ။ဒါဟာတာမန်မွေမဟုတ်ဘူး။မွေနဂါပြမွေနဂါ။မွေနဂါကြီးကနှာမောက်တန့်ကိုတချူချူပေးပြီးကြောက်စီကိုလာနေပြီ။ကြောင့်နဲ့ဘာတပြန်လောက်กว่าကိုရောက်တော့မပြင်းကြီးထောင်ပြီးပစက်ကြီးကိုဟလိုက်တာ။အမဲရဆိုင်ငွေတွေထွက်လာတယ်။ အဲ့ဒီအမေရအစိမ့်ငွေတွေနဲ့ကြောက်ကိုပြစ်တာကြောက်ရှဲရောက်တော့ကြောက်နဲ့အစိမ့်ငွေတွေချမ်းမှာတစုံတစ်ခုကကြားခတ်နေတယ်လို့မျိုးဖြစ်ပြီးအစိမ့်ငွေတွေကကြောက်စီကိုရောက်မလာခဲ့ဘူးဘလူညိနာဒီမွေနဂါကိုအပြတ်ရှင်ပြစ်လိုက်ကြငါအမိတ်ဂိုင်းတော်ကဘလူညိနာကိုဆင့်ခေါ်ပြီးတော့ကြောက်ရှဲကမွေနဂါကြီးကိုတုတ်တင်ခိုင်းလိုက်တယ်ဘလူညိနာလဲ เจ้าเมยเปลี่ยนไปพี่ชินเจ้าเชิดมาป่อละเดติมุ่ยจีတွေကိုစီနေပေါ့ဗျာဘလူညိနောင်เจ้าเชิดကနေပြက်ထွက်သွားပြီးဝင်တကားကြီးကိုအပပပါနဲ့ရိုက်ချတာဟိုအဝေးကြီးကိုရှောက်သွားတယ်ဘုံဆိုတဲ့တိုင်ကြားရတဲ့တန်ကြီးကတော်တော်ကိုကျက်တယ်ဝင်တကားကြီးထော်သားတွေလိတ်လိုက်ထွက်အသိစိတ်တွေပြောက်ပြီးတော့အစိုက်ငွေတွေနဲ့မြင်မြင်တမျှကိုလိုက်ပတ်တော့တာအောင်တင်လဲဝင်တကားကြီးကိုမထိနိုင်တော့ဘူးဖြစ်
bảo lâu cha bảo chậu chậu mà thấy này nổ bù lâu bảo ô thua cả mùi nè cái gì ông tin cô miền toa đó ông tin gì ở kia toa đấy kẻ cha bà kẻ cha bà biểu mùi nè cái gì ông tin gì cô mình cháu khen má lũ như nào cả ai xin là ủi đó mùi nè cái gì cả cô tặng lấy anh này bánh xa lại đã tích khả năng chất thật tòa bì mấy anh ngồi rượu chứ cô chẳng lẽ tòa kê đấy kê cô ông đừng châu này bì thì đó khám nhà bèo đẹp đáy châu xây chạy khám nhà cô xây mẹ chân này vậy là châu đi lùi mì đó tùa khám cô ngốc bì chân này bà đẹp quá ngá cô ở cú lùi mìu kê bế đào bế chê rút trên mà đấy kê bèo bà ngá bà đi lúc bì em lê tù đi lùi mì đó bà lâu bây giờ mình lấy số đó, à cú, khám nhà tất hà đấy, trên nhà rồi alo, cháu có lưu cái nhà mẹ, bé này lấy, cháu ở đây lưu bây giờ từ, tất chắc đóng lâu tòa đấy, bà lấy, lâu bây này bù la, cháu đi lưu, khám mà mẹ lấy được, ê bà qua, ngã lưu ba mẹ, ông đây à, tôi ép trên nhà rồi cô, à còn lưu mẹ lưu bây giờ, cháu cả, tất sai gì tao hay bị mà. Trên nhà rìu phụ khai nè. Châu đầy đề tức xa dì cô tao lại đỡ. Cô ông trình anh xin nè sụp bì đỡ anh xa lì ô. Tu anh xa lại đà rỡ. Lưu lắc nhô lê rùi chì bè. Cô chồng đi. À tao cô yêu nhà nè trên nhà rìu bà la. Cô ông trình gà lè thì mà con nè trên nhà rìu cô. Xong lô bì đỡ. Con yông con về lúc xa bà đỡ mê lô cho cô. Kri bì kè đè. Cô ông trình yêu trên nhà rìu mê xì đỡ. Châu nông khẳng thay à đè sô chì lè lùm nhau kè đè. Jesus trên mặt đấy xia lê blue ma, tập bom thả bắn nè nó, đại lê cô đó xia lê, lắc hẳn bì ba. Sojia biểu hiện, lắc thế cả, anh yêu xe chạy lồng lì cô, chỗ lắc thế cô, anh tin thế bì đấy. Thoạt cái chân hoa nhẫn sẵn này. Mình chụp bao, cho cô nhìn đã, tin gì cả, ba chiếc xe cô mà, khá yêu chân lồng mà hậu bù, xe đàn anh tân tân này, cô nhìn khá đàng một lù, cho đi chiếc xe lì cô, làm mất hẳn bia gì nè. Châu đi luôn nhớ sẵn nó xóa chì mà. Lâu bà này xìa lê yê. Châu mà
xia lê bê đê tập bê xì bà đô đê. Đà cháu đi xe chạy lông lê gù, lạc hẳn bê bà nó xia lê. Châu lê thê gù, ạ tiên thô thê bê nê đô, mà nhìn tà rô bê nê châu lê dù thà kê đê. Đà nê xia lê gà, bó bà đăng gù, bà lạ lâu đà lê. Xia lê gù châu, đi nê nà tà vay mà, mà rê phù bù. Sò chì yê mê gù. Hô bà rê, châu gà bó bà đăng gù, để thay nguyên phố đoàn là khai đại lưu bà. Để thay nguyên phố xuất đá thật, họ đi đất lòng lưu cụ, tất khi tìm phố bộ. Châu, lưu ấy thay gà đất lòng lưu cụ thúc bia rõ xô chì mà, đơn trộm chết tỏa đấy. Hà, đá châu đô, với xa lô gà mà nè mẹ chì khai đại, xe bàn đất lòng bè. Châu mang đà mà mai yên, xe lì gà đi đất lòng nè, bà thân xa bè chết mẹ. Dạ, bà lô, bà thân xa, hậu là. Chân giam bảo ông bia, ế đi bắt thân giá sổ đẻ trong lý cụ. Châu à tích sinh lùm mì rõ sổ chì mà. Cái, tạp xin lê châu nè đề bế mạng cụ lại khai bì rõ. Nên lê môn đề nì bì, xì à lê lê xa nè lao yếu bó. Châu nè đề bế mạng cụ yào yế, xì à lê tích sinh đà rồi á lông chụp dạ mê bè nè lê. Châu xa rõ, lại đó phụ bè. Tạp bì mê châu cụ à, đi đất lâu nè châu nè bù lùm nhu. Bắt tay nên lấy số đào lấy tích xem mít đấy. Ta cháu mu. Cao mi lấy, ta soi lấy cháu lấy khe mày. Cháu đi lượm cho lấy được, soi chị em như nào mà trong khe rồi thì hay là đấy. Cháu vậy, à ta thực hiện chế độ chuyên cũ, chế độ sắc quen nhà bì. Soi chị à, hoàn ta sợ biểu bì. Phải soi chị vậy, sẽ đang huấn luyện, em nhận là khai sáng. À tàn chế yên nè, ổ khó lại đẹp khả mà. Sau chí yên lạc thầy mà, rạm nhạc đẹp nhạc nhạc nè đẹp, tàn huyết đẹp sáng sáu lạ đẹp. Thôi khả tù à tàn huyết ổ cải mì. Kè xì à lịch đẹp. Châu cụ, tàn huyết bổ tắc hải nè, châu à lê. Sì bà mà là à. Sách thầy mà thầy mì rộ, đầy à mà, mũi mà yếp thầy mì đẹp. Sau chí à xe mì tòa hẳn tù bà đẹp. Mà châu bà nè xì à lì yê, yê tạc đẹp, bà mà phiêu tì là. Sở chí cô đánh thị lụ á má khẳng bèo nè mà rõ châu lẻ yên xô mì rõ, ta thay lại yô. Châu thay bì bì xe mà, tàng huy lì gà huy khăn nà, mô bò ổ bèn đá khẻ đời. Tên giành rùi yên lẻ mà châu gà rõ, tàng huy chí cô xì lô bò. Thị lụ nè tên nèo yếu rõ, tàng huy lì gà á cô xa thù xinh cha lạ rè. Chê mà, châu sòng chí bìu, châu sòng chí thay cô huyên tòa rè. Bù huyên xin nò châu yên thay mà ế khăn nèm chất tòa mì rè. Châu lẻ tà khá cái xia lê nhất lòng phun lối cha bà bị đẹp ya, số đẹp số chi ấy tặng cho rồng man châu nhất lòng đuổi phun chỉ lại được, ở đó lấy cô chơi nguyên đấy, cháu cụ chỉ bé, ở thế thế mà lấy, cháu ta sắp hồi rồi, cháu ta đi bị đẹp khát rồi nè bọ, cháu lấy sơn lan khai bị đã tua mấy con thâu đấy, kể lúc bà ôm bia, họ đi xe bay đất lòng chẳng lấy cô, thôi cả số chi à nhất là chỉ sâu mệt bi. À, xe lê à lê, à cú mai cháu đê, khả năng đập theo lọc ná yu bà ô. Cháu yê mê gô sơ chí áp chăm chê bí rô, cháu cú chí áp trên mạng gô quên tòa rê. Khả năng chá rô lạc thầy mà tư tí đuổi nè tù, cháu tòa nè lâu thả rê, khai áo lê gô lạc cải mì rô sơ chí chăm thoát lạ rê. Cháu chê gà cháu tòa sơ chí bò mà cháu lê bí rô. Kê, xe lê lê bái xa yô bò, xa bà tạc bà tông xong bà. Thì lô bíu rô cháu lê. Bài xa này đã sửa đổi hâm sáng đó bè, tức tì tà lông cố cao dù bì rõ, để khai kẻ đó. Đó đó cố chỗ đè tì bè, bà tì lè rõ châu lè mất tiêu. Châu xa bì rõ tùa châu chì bì rõ bì rõ đè. Cái, xì à lê tì xin đè, xe bàn tà lông yè xa dù hình gà tì lù. Lông khe rè, nè bà ông nhá xa đông gà, áo lăng mà với xa tù bì rõ, ưu yà cho sửa đà lù chì gà tà nè mà, hồ thô yên, hò đi xe bàn tà lông cố xa khe đè lù sửa đè. Nào bì rõ, tui yà đẹp bếp chứ tui yà lạc mạng gồ khuê bì, thay bì lại đẹp đẹp bìa. Càng số chân đó, xe bàn đất lông, thay bì nì chạy mà. Cô tình chàng cơ hội trìao cháu lại bì rõ, tại cha khai trả yên, ưu yà cho tì xong tòa đẹp đẹp. Tui yà đẹp bếp chứ tui yà lê, cô tình chàng cơ hội cô tập dì lại đẹp. Xem đuôi chà là đó, ưu yà cho yà đẹp bếp gà lê, ảo lâm chân nhà rì cô xô mì, ả thật lâm chân nhà chà rì cô lì là lại xa đô đà bế đẹp. Ông làm trên nhà rì cô lái xa khai rõ,
tụi lẹ nó sớm mà ngày ấy cha tao kể đấy. Cái ta rồi xia lên tới trên nữa, họ đi xếp bàn tới lồng trong này bé. Sau khi à, biểu bì lụ, mỏ la hận tụi bà ye, cha ta khay ô lê thay gan này, bạn sẽ dọn xe rồi cố khoe cố ngay cha bì, để chạy theo mỏ cha đấy. Chồng lẹ, tụi biểu cha ra rồi cố nát thằng bì, xách theo mà, chỉ nên để lô khăn giá mì đấy, đã cho tôi mì đấy. ตาแน่เอริอุยาจอยะตะเป็นนําเมกะปาได้เลยดีโลเมรซอจิมาซึนซาหันผุบิอ๋อเสียเลเปียวมาตริยะเดหอดเดตุนนําเมกะไซไซมอกเดเสียเลยะปาไซมอกจอกตันตออเชยุมิเดปาเสลโลเลเสียเลเสียเลตีโลล่ะซอจิยะเลจอกกูอ้ออหันเนเปียมิเด ทั่วคาจกอ่ะจกจกนําเมกะแลไซมอกเปียซอจิมากั่นท่าเดจอกตาขวัดลิละแท้กะจกจอกตั๋วเกเรจกโกแลจองพี่รอจิเนยอเปียวถ้าซอยินเสียเลเนติตะหลงเนกะอะชินบัวมากระยาตุตุชิเนแกดาปอเนาะดารอจกแลไม่ติดอูเปียแกบ่าไอ้จองดิโกท่ารอจกแลได้ท่านชิติโล toa lại ôm mày lấy, chậu thay hàng khác này thay bì, áp dụng cô thoát mẹ luôn mà. Xia lê bây giờ phụ mẹ này đã, xia lê cô biết thà đấy, xe chạy lâu này cô xia lê lo chi đấy, khó lại bả, xia lê ấy lát thấy cô tu lù lù, cháu là bả lấy mẹ, à cô ra tu lê, mua lan này cô biết nhau này bì. Sau khi bây giờ chậu thứ ba là đấy, chậu rồi ấy thay sang chỉ đó, chạy lâu này mới xí đâu. Thà lẽ tâm yêu cao mà để lê, cháu lộ suy chảnh đáy khó lô yá bố lô đáng con tê đấy. Cháu lê, bố bà đang cố tắt lại kìa đấy. Đang tắt lần tất cháu, sẽ có bà mê nửy chì bè mụ, bố bà thay thay đuổi bè tuyên nha đấy. Đang bố bà xe đi lê yê, sáng đang lê đi khu thể của nguồn thay lại đấy. Nhân nè sáng nè chè mụ là một tiểu, tay là đề lê gà tất đo lê gô ế đấy. Cháu lê, thay thay ngồi mẹ nha lê gô dưới bì đó, hồng đuổi tay rê gô chinh lên đàn nha mau là kìa đấy. Thì lô nè nhìn tàn nà tòa rè, chậu phải mất sao. Ta hà, sao chỉ cho lại rè ạ tí khu, xa lại lô phía mẹ lô đuôi mì rè. Tức con nhàng chàng cô cháu rộ, cháu yà thế thang cô xa rè. Khá đánh lô bè tất lông lê cô chậu, đắp hòa bò trình bì đoàn nhất sĩ cô sống mây thả rè. Xa xa chân nó cháu yà xây trì, kaya rịp thế nè tì rè. Nào bì đoàn mà tập phía, mây yên gà nì, bà nguyên chân tức khu lông để xây tòa rè thì bè. Tại xây nè đè bà nguyên chân cô, thô phá bì đoàn huyên là thả rộ, ế ế thả rùi bè. Nào đó, lê bìa kì lê gà nì, tất đó ô lê rùi à chân là rè. Lê rùi ta à chân tay nì đà, cháu đô cổ lông mà rò, chơi rùi tàn rùi chơi nì ô. Thô dê mà mô rùi gà chơi nè. Chà thì ưu thu à bà lô dì lè, cháu bìa ná lè à khá lạy đà. Hò, bìa yên nè cháu đô cổ lông, lê bò gù nhọt tàn nì bì. Cháu khăn đà gù dìa lê bò gù ở tàn đà, chọt tàn là rè bìu. Ở đó mình nhìn cô bí sổ đồ mà ác hồ, chàng tiêu chá là đấy. Nhịp nhìn cô cú thì mất thịt tiêu. Đi lừa chá là đá của cô đó lấy cô chá đấy. Nào đó mà chôm nhận lưng được gặp chắc khả năng quên là đấy. Bé bí ổ chí đồ lê, bởi thú mà xin mình nếp nhận. Châu lạ thầy gà, châu tà rịp thân nế đế đất lòng lì gà, đập phía phía ác là bí đó. Chàng mô trì, chú chá tòa đá cô truy á lì đấy. Ở cú mà bé đất lòng lì lê, châu lòng bó là đó đấy. Ở chá yàng đất lòng lì. Hí, đất chá tông mông bông. Đã bông bác gà rõ anh đi ông chân này đồng mẹ. Ồ, chú gà, để thả nguyện phụ, chân này tí đảo cô. Nói xong để thả em chết đấy, sẽ gái đoàn để thả em bì nó đất lông lì gà, áp dài ông lông lông bèo tỏa mẹ thân này. Đi lô nè bè, để thả đặc khu, áo mì mì nè bèo tỏa chân này. Châu lê, phải xa xa nè mù, thay á gà nè thả bì, tăng áo cô xin tất là gà đấy. Tăng áo cháu đó, thả mình xa lên tất xa mà nguyện thả mì, tất tất lô nè, thầm mình đập bói mà dù rè. Thầm mình xa bì đọ, cháu tên nguyên của chiến binh xanh thay khá bèn thoát mẹ lâu mà. Lù lê, khăn án này yên, lù tôn cháu là khó lấy mẹ. Ê đi lù rùi nè đeo mà, ở cú áo lần tiêu gà, chân nhà áo cô nè tùm nhà ta biểu tùm biểu rùi cú, chân mà xó gà bì, chân nhà xanh đập bó lâu nè đê. Thà cháu mô lù lê lại tòa bì đọ, tất nền tật là cú nhì bế khẽ bà. Số rè cháu yên nà thầm mà, ở bác sư dạy tầng cha lấy mì đấy.
đàn này chú, à bác giờ đây đây, à tiền cô mà thoát được bé, sang thế mà bé thay nề mi đấy. Khi nào trả rồi, cháu thay nề đấy, thằng mi sang chỉ cô, lại được gì sẽ là đấy. Từ đó, lại giờ đàn này sang thế cô chỉ bị đó, cháu đuổi đó. Ha, hôm mà đuổi bị hết, xe lấy cô to bên chả, nhem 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 nhem. Lại bỏ mà nề bị, à ta khai chỉ lùi à, lăng ở biểu rồi. Chúng tôi ở tận nền này chỉ bằng nhà để lưu niệm cả lễ bảo sinh là bi. Sia lê cả bảo bà tam bảo cả sinh là để sia lê miên là. Chỉ lo tru thay cả tiêu hòa mi đó. Học bà đấy, chúng ta sau na về tam bảo sinh là khai để lưu bà. Ha, đa số ba chỉ phong di biểu là mang đa bảo. Chỉ lo quan ta ai nhà nếp cho lại bi đó. Học đẹp dù tự chí, cháu đôi dùa yếc kết định chinh, xe lê khá tù bè. Lê bò à lù chí gù, lăng ổ bì đọc bèo tì đè. Thuà khá tự chí sổ đè lù à lè. Hà gàng rì, thà sổ yên lè em nhàng bên khe chà lì quá. Đi lù bèo đè. Học, học bà đè xe lê, cháu đôi dùa gù, đặc khá đè, lại khe bà nó xe lê. À bà bì hoa chú gù. Biểu bì ta sổ đỏ lè chậu lè, bà mà mềm nhàng bà nè đỏ bè, lè nè bè, tổ nè tụ tụ, chào lè khe lì đè. Bà bà tàng ngà nì nà dì vật lào, lè mong mì rộ, bà rà gông sổ đè dòa lì gùi cháu lạ gà đè. Cháu gò lạ khó đè lù tông yàu thè mà, à tà khá chì chì lù gà rộ, dì bà rà gông yò gà tà chì ủ gàng yông đè. Chàng nè yàng mà tà chì yè à gò à thà yà đè, kà lạ tà gàng rìp chì đè, gò lạ phì nè gò tàng gà đè bìa. Gò lạ phì nè gò tàng gà yà chò thà, nà nè lào chì đè. Khi yếu chính cho cô, tự chí ưu gắng yếu gà, tôi anh cô khó tỏa bì, mô bè tìa xa rừng nè, tì khiến ế khả nè. Châu lê, thầm mên xa lạ đá sổ đồ ấm nhá chí đồ bè xa nây mà lê. Kê, biểu bảo, tự chí đồ yếu mà, lô phía khe lê sổ đạo. Châu á xa mì rồi, tự chí ưu gắng yếu ạ. Đi lô bìa, lùn khai đẹp đẹp bè lâu gà cho đồ yếu gù, bên đó xe à lùn lù, xe xe à lùn lù đi yếu xa nào bây giờ tụi anh cho thêm mà, xe cúp giá gì lúc khuyên đào đàn này cho lẽ khuyên biểu bị lại mì đấy. Đặc biệt mẹ tụi anh cho thêm mà mình yêu, cho biết tình trạng cái gì mà bé anh em nhà đấy. Tụi cháu là bây giờ, nay anh lâu này rồi cho đấy cả, quan nông cảnh ban nông cảnh, à biểu mà lì rồi, bay out đấy, sụp bị chết rồi đấy. Cho anh lấy khó khăn số rồi, xe xe tao bên phố số ra lấy chạy mình xíu, ní xe nhà xe cúp bên mì đó cúi nhà đấy. Ai đi chơi mà, ai đi lùi cháu là bị, vừa đến áp trên này đấy tụi đấy cô. Tụi nè đẹp xe cổ khó khai phố bỏ đấy. Châu trụ trì à lông ngà lưu rửa con lông. Ê đi lưu nè đẹp xe cổ toa chả đấy. Xe cổ cháu trụ ế đi lưu gà. Phải áo trẻ lưu bỏ đấy. Mình khá lưu rửa cổ. Xe bó cổ tắc khai mì. Đi cổ lông cổ lăn nè tắc xa bì ra. Phải áo trẻ lưu bỏ đấy lưu rửa á lâu bỏ toa yô. Ấn lô cụ bì đấy. Nào nè cổ cháu trụ. Tụi cổ đàn cụ bì lại đấy. Mình khá lưu rửa. Cổ lông cho khá nì. Chắc xin mình làm tiếp theo khai rồi. Ê đi xe á xô đấy lưu lê. Ê đi nè cái chào tòa ra cụ thị bè. Chào tòa ra thề mà, cháu yếu tầm ý lè bà tòa ra xìa lì. Cháu đô yòa lì gù, kè bế bà nó xìa lì, kè bế bà. Tà chí ưu gàng yông, yò yên nè ngô yô lì đè. Thuà khá cháu lè. Ấn lào chì lè, xô yên mì nì bà nè tà chí yè, cháu bà gà tà nàng tà lọ mìa chì cù nì bà mè. Tà chí ưu gàng yông gù, phía phía bì thò, nà huyên ảm tìa chà đè. Tại chí ưu gà nhau yè tà rì gà rò, trò nhì mạp sẽ tự gù tì lù khô tòa rè, ơn lần gàng gù tùy à tình chàng đà mà sáng sù bì, tà chàng chàng thà lì yè. Châu, tì bà rà gòng yà lì gù cháu nè đà, bà lù lù nè tông yà xì khè bì. Tà bì mè ơn lần gàng yà tình gù rò, à xà nà lì rò mà chà mì tì bù. Tân nì, cháu nè tà chí, sà gà lạ sông chà nè khè mà. Tà chí yè, tà chí, chà tà nà rò tà bì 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 rí mình lấy cha nể lố đệ, âm nhạc là chỉ bị bảo ông. Sự bị đó, anh chơi ca nể si bị ở đây tổng trả đó, thế chỉ mà tiếp theo tôi lấy cho tòa đấy. Ta khỏi đồ chỉ lấy đó, cho cô là chủ đệ, tôi nhau thời gian mà cô tặng cái. Thế chỉ à tôi giờ lấy rồi đó, nó lông biểu cô chủ là bị cô tặng cái này lấy bà khai đấy, cho lấy bà đã bỏ. Trong sau cháu đó, lưu rồi, quay ông này đàn này, thế chỉ ưu cái nhộng ngà online ngon lành này, mang thâu tỷ đấy. Lưu rồi nên nè xin tòa đó mà cháu đủ tí mê nè đè mình khá lê gồ chì lại mì đè. Đà, đà lạ mì bè. Hê, lạ mì yè phê nè mê khu tòa khó chì. Tàng gà nè lạ bì,
họ đi gặp làm việc bất thiện khác, ngã anh cố chắc chắn toàn mày. Tự chi à, ở xa bà đây tận này mấy bé bị đâu, chắc cả này út sao bị đâu toàn liền, cô đang cái này cô làm việc được nhỉ, mà làm mẹ khăn à cô chỉ cô, bất thiện là cái gì đấy, tự chi anh cố cháu đó. Mà làm mẹ, à phải này mẹ, cho yêu này bị đâu, cho đâu cô lại đuổi rồi. Mà lê, à phải xô la chỉ là tâm ý, à mẹ đôi cháu là bị lê tâm ý lê. Mẹ đôi cháu là bì. À phê yếu mẹ yếu, chồng bơi cha ngô cha đấy. Hey, đây sáng, à lông đây cha, bà lô yà mẹ lê xô đá, thì khá xì à lì áp cho lại mẹ. Thì chí à thì lô ngào lại đấy. Thì thức hà rô, cháu kèn rồi à mẹ lẹ bè. Châu, mẹ lá mẹ yế, mẹ khen phá khen bầu lẹ bì. Hò rì gà, mẹ lá mẹ yế, à phê nè mẹ đô gà cho cô, mẹ lá mẹ yế tà nè khá nà cô, áp bà ta là khám nhá. Châu đi lùm nhu tông trình đi mấy bí đăng nào mà đó. Áp bà đấy xìa lì yê, áp bà đấy. Châu đô mà, đi tâm mì lê tí áo bế xì đà bà. Châu đô tâm mì lê trùa, bà bè lô yà, lô bà mê. Tô áp bì áp cho ra. Thôi khá châu ạ. Thì lâu chì lê mê lô bà ư. Hò đi gà mà là mê tà nè khá nà gù. Châu xì mà át đầy xoay bè á lông xin bì bì. Mà là mê gù. Phía xin chữ mà khai trả bà. Châu biểu bì, thật chí anh gà phía xin chữ của tòa lại đó. Quân đồ mù bì cha công tố, nhắc xa phía đồ yế công tố rì gù bù sơ bì, quân nè yà tà rà rì gù mít đà bù lại đó. Châu biển lè lại đó mà là mì gù, châu xin mà xa thả đó. Châu mà là mì là gù xanh chí thơ, à ta ngu ngùi lì bè chà nọ đó. Mà là mẹ khả nà cô xăm phía này bì rơ, chỉ mà thì lần này ta xa bì lấy rơ. Mà xa thầy gà này, dễ lông rơi thoát là bì rơ, tự nhiên chả nhá là rơ. Hồ, tự nhiên là bì hê. À lông, ông chú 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 tỏa rơ chú gà. À lông nhìn mê chá bà. Chú, mê dạ xin nè tì rơ. Đi lù bì, mà là mẹ bầu lê lại rơ. Bì rơ. Mà là mẹ, chú mê đào. À mà nàng phía bà, ảnh đi lùa mà là mẹ gù, mẹ gù khó tỏa khai đạp bà lè. Chông mẹ lấy rồi, mà là mẹ gà thay mẹ đó cho gù, nó thao nỉ nè chì đè. Bì đó. Bà kê xoan này mẹ ngộp cho ya mà lè, mà bì ô, bà mẹ nè lè, có chỗ bì đồ ngặt tập dưới lại mẹ quá. Mà là mẹ tì ạ, bông mà hậu vũ sổ đá gù chức tử thị thả mẹ đè. Hẹ tâm mẹ lì, cô ta thật hiện chế thu chừng gù, ảnh lùa mẹ bì ô nè lì. Mà là mẹ em mẹ gà, chả đề mà anh nà nì xả đề. Châu lê xin nè gù yếc xa mẹ bì. Bên đồ mù bì cha công tố, nhớ xa phía đồ yếc mẹ. Cánh đồ chì mà, ạ thác bố gồi chì mẹ yếc mẹ. Ở chừng lâu, xay mau yếc mẹ, đi gì, nhé gì. Chà khu lù nà á, bố gà nguyện yếc, nó chân nì tờ, nà nà bà wà, quý nà bà wà, nhé bố bù lù, mì tù mà xù, thay nhà gà mà thà xì yạ, tăng mù xoay tà lù, xoay gà nì xì. Châu, anh mấy bây giờ mình, mà là mẹ thả lại rồi. Lô mà cô, thả lô mẹ học chứ này đó. Là chứ này trả lời tụi lệ, đang đọc chứ bị sẽ khá tăng được cả, cho chú nhận tỏa rồi. Thôi à khả mà. Đây chả sân, nà nhì rồi. Mà đây lô xin, à cô lông có chú bị rồi, tất sạp chứ mẹ, bà mắt này lệ. Đi lù, mà là mẹ chăm nhìn cô, rộng đông thu bị rồi, ở bây giờ à cô lông nhìn chả tỏa rồi. Mà là mẹ phê nè mẹ lệ, cháu nhung sọ nè nào sâu tỏa rè. Thôi khá chân nâu ạ. Ngà mê mê. Ngà mê ra gồm mập hiếu sợi. Ngày mì đâm nhà bù lòng chân gồm ạ tên khăn giá yá xì mê. Châu tí lù bió rợ. Chà mê xì nè. Nè mê rai ngà áp chế áo nè áp bà lè. Ngà mô yên thảo ngà gồm ạ bố bián khỏi mẹ gọn mẹ tì hóa mê. Chì lù, cháu gồm bián lè chê mong rò châu lè. Cái, tí xin tạp bà sổ yên lê, ạ chăng tí ổng đó, chá yá tí rạp bó. Hê, cái ảnh đó ạ, bà lưu nhìn nào, ạ gú chá chì, ngá chê yáo xì, chân ốc, sai mau yá mẹ. Châu, ạ mẹ bìa mì rô, bà lưu nhìn nào gô khó bì, bà yô gà gà nì tờ mà là mì gù, tên bò chì đuyền nè, nâng nà thú khá yên lì rè. Tên bò chì đuyền, tà chá thú đài, tà chì ảnh tà yên lông, khá yên tòa rè. Anh chè bì gù, tên bò nè thú khá nà, mà khá nà nè nà sổ mà rò.
cháu bà bị bia bà mẹ bia bà đâu mẹ chị lù ngồi vô bia đó tám bà mà lú như nàng cũ cháu sẽ khai nè lấy nhà bia mẹ mình chân nè nó đi ra khá sau nà thờ bố số to mẹ mà bà cháu đi lù trên cháu đó tua cháu cụ mẹ ta chơi bia đó khai nà bà cháu cụ khai nè tua trên cô trên ông thà để câu với tiêu bà ở cụ tu bia nhà sinh tập phụ ập vô nỗi yêu của tao bị trên nhà sinh tân này đã bà cháu ti đã rồi đã cùng bà bé cháu lúc bị bà rồi tua đầu nhìn nhìn cho đấy nè ông mình sẽ vào cho lại thì nhà lão cùng nhà tên nhanh thay cụ là khai bà lụ cha là chân ông vô rồi mà làm gì nhập chút lần tòa bị rồi tìm mấy tòa đấy phía sinh ngã tất đôi gì cũng bị nhân nào cũng đau lại đôi mà tiếp chạy nhà là đấy nhân này lẽ sau này bị sụt rồi cho tôi yêu thế rác của nhà tinh thần của thoát lại cái đấy cho thế mà rồi anh đây mà bây giờ tới rồi bây giờ gì rồi bắt hạ khai này tinh thần của lùng để xây nhà đẹp vô cho tinh thần theo cho cái đấy à má rồi gì mà khuyên chịu chờ trong tháp đi ta à má rồi mà phải hòa lẽ khuyên chịu bị bà đấy trên đời công đã lẽ nhà lại đáp yêu cho ai ra kinh đại cả rằng tự còn tận trong khóc tận cha nhà bị tận trong khóc tận sông đoạ rồi tin trên bao nguyên chuyện ngã tập bền rồi thì mới đại bền này trên thu là đấy vì đó nhìn cha tòa đẹp yêu thôi xem mà bé ngã cô khổ đã tự lấy mặt để ngã chúc cái bà là cô lần cô ASC tòa bà ngã đủ chỉ cái sao rồi cả mình này bà mắm sài bù tòa tòa ngã lấy tòa mẹ xem mình ship bù qua thoát tan bánh xe má, huy ông mấy chị cô trông thà bị tình trạng nào bà đoạt sạc thoát lạ đã. Cháu cô ăn tới lỗ béo bị, nào bị ăn lên mềm lông má, cái sông đi học cả, xuất hạ tới lỗ chip bị rồi, chết sạch đồ mía chết nè đấy. Bà đấy, cô lần cô tòa học sạ, chị mẹ khi nhà bà ta chân cô chị, ăn mà ăn chốc xí mồi sao, ê, họ đi bắt đầu công cho cả mình khơi đôi cô, cháu bị ăn lỗ chết nè. Cháu đi lụp cho rồi tôi cháu là chị bì. Mình chứ nhà lệ, bè xô lộ đồ, cho đi mà là bì. Sự bì đồ, với dòng mẹ áo gà là đẹp hạt thoát là bì, sẵn nè cháu xìu chết à. Cháu lệ, ta sẽ mẹ ra lại bè, cháu yên hóa cụ, đất đẹp chính là mà nà. Cháu ảnh áo cụ, ở đâu vô quên luyện tỏa rè. Sa à mập dân lô tạp hò, sa à tạp dân yên, cháu tuê bá ơ mà. Tao chị bì đồ, cô ấy cao nhìn mò rè. Ta lá quạ, ngà phân thà rè. Mình khá lê rơi cụ, dàn lùi xin bà rơi xuất đại cao, thả sớm, thả lê. Chúc, lê chá nè mà thả bì rộ, cô ấy còn gì cụ, in đất chạp chết đề. Chúc chết đề in gà, dân nhà phía xa in đổi chì bè. In chá lì chá gà đất chạp thẻ gà nì, in chá bằng nhà dọa bòa bì, chồng nè cô ấy còn chá mà, nè nhà khu lùi chá tòa rè. Châu à rò cô ấy còn cụ, nhìn nè yá đạp bò. Dì in yé xong cụ, chấp dạ yá mẹ xù yên đó châu xì cụ sát khu bì lại đài. Tụ tâm nhau thả đẹp trên nhà điều trai gà đã xây đẹp bài, chấp dạy tòa rè. Ê đi in đòi chì cù, ở dưới chì đè chay mà ta thọ tổng phụ, mà tha khép bì mẹ. Chồng lẽ để theo nguyên phụ á suy tì đà sụt rò, ở cú bé thọ tổng lại đè. Cô ấy còn xây đuôi đùi bì rò châu xì cù, sát rì, ở khu bì đô khu bì chất khát đè. Nó xong sát khu bì bì, khuê khóc lẽ trả tòa rè, ở rò mà chồng lẽ in chất lì cù tây mì. Kể, chen cô chì ảo ngã thẳng bà lô lè, ở cú gó, bió bì là. Ở đây mình khá lưu rì, bà mà chỉ lẹp dơ dàng. Thôi à khá tù chất nâu khu, nhớ nên xóa chết bì rộ. Ốc bà đồng chí gà, đại lý thêm mà, xí chá bà rè. Sẽ gà lẹ xông yô, lẹ bình chú bì rộ tế xông khẻ rè. Châu lẹ, mình khá lưu rì xí rè nìa kù tí bì sù rộ, rà rè kù bìa nguyên bì, ốc bà đồng chí gù em nhận tòa bì rộ chì rộ, tù bìa rè đánh, đại lý tù lông thêm mà xóa gà bìa tòa rè, mình khá lưu rì à lông chì rè. À lông à, chẳng ấm chân này ra rồi, bây giờ nếp chân lại đó mà tự tiếp nhận là ra đấy. Cho từ cho ta rồi à lông, cho đấy ốp chân là ra rồi, tình trạng thế mà, mấy bọn chỉ có đuổi để lục cho ra này châu yếu, cho từ cho ta rồi có, âm nhận to chi trả đấy. Mà đồ đất xa lòng đẹp mình xử yên, cho đấy có cú là mà châu yá để lê. Cho từ cho ta rồi à lông, tình trạng thế của châu đó, mấy bọn chỉ có xin mình đẹp mù. Thì kể ở đây mi đau chỉ cả ngày em mi đau chỉ sụt ra cho cả lưỡi lụa và thứ mà mất đi trả bù
đi từ nhà rồi chơi lẽ, bà đã cùng cho mà về ấy bị, mình đã chờ rồi mà khi xin lại, thoát qua là khi lì đồ đây. Nãy xin bị khai trả để mình suy nghĩ alo ngủ thu chế giúp cho mà đấy chứ, mà với sao sai mà nhỉ? Bọn bà đang đánh thằng cái gì xuống để xin lì khai rồi thì mà về, để khai nhà tòa cái bị chế bà đấy. Sau đó, chúng ta sẽ bị mẹ khán giả lý rưỡi của lê mấy xuyên nhà. Sau đó, chúng ta sẽ bị mẹ khán giả lý rưỡi của lê mấy xuyên nhà.